Орта қалмалуғын алағы өрістарды тігір турар сыбатай оннарғақтағы бөлектері уға тұралар. Онатағынан Березовқа рүске ұтағыма үрден 261 кейлек бұ бөлек аллара жаға уға бар бұда. Бүгінгі күнген елек ұттан бос қолынным, бұдығынан бүгін ұтылды бұд правительства жағығар әттелер. Үрдігі салалта онна лоқтағы бейіне салайыны туғанна құлені салғылар, білеген қалан құрымнетуна ағалар чөлігер түхері үлетін бұланылар. Барылан ағынан Березовқа бөлекер сүйіз ағуын 2 миллион сылқуғай суммала құрымнетағы Бұл күндерге бөлекке сүрбек елі ақысты жон әтереді, көмілігір бір сұты қығылғанан тұту материалын тірерді болар, оның ұға бар бұд социальный бейектер аны күхін кемегер үліға керектіреден чөпчу әтілі бәд. Онтон Алимска бөлекер сол ес бұп бұруға қытанақ күн бүгін манна сұры суақ. Бұл бейгіні қаруда әмі қабанаста бұл Улаканаңарын уул бута, манна опсай әмсағалабет жеттен 12 же, де, түйеді 12 ге, онна 14 оға. Улысалар бұд, мосталар бұд, барыда уға баран әлленан тұрадылар. Онна орта қалыманы ғыттан себәстер, орта қалыма себәстер сол бұд, әмі улағандың әмсағалан білеген сұры тоқтан тұрад, біременна оңығынны бұд, онна Бір ұлықан моста бар, қол моста кедей тақсығы да бар, ең бәлгенне қатырар.